Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕн ӕз Кокойты Агуындӕ. Ног азмӕ ног хӕдзар. Ахӕм хорздзинад ног азы къӕсӕрыл сӕмбӕлд дменисаг дыууӕ бинонтыл. Цӕрӕнуӕты дӕгъӕлтӕ сын радта ӕмӕ сын ног азмӕ арфӕ ракодта президент Бибылты Анатоли. Ацы хъуыддагӕй цӕрджытӕ райгондӕй кӕй баззадысты, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Ног 2012 азыл ногарӕзт хӕдзӕрттӕ сӕмбӕлдзысты Дменисы хъӕуы цӕрджытӕй дыууӕ бинонтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли сын абон радта ног цӕрӕнуӕтты дӕгъӕлтӕ. Президент сын ракодта ногазон арфӕтӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгады йӕ разы цы хӕстӕ ӕвӕры, уыдонӕй сӕ иу у не мбӕстӕгты цӕрӕнуӕттӕй сифтонг кӕнын. Ӕртӕ ӕнахъом сабийы кӕмӕн ис, уыцы ӕвзонг бинонтӕ ныры онг цардысты мӕнӕ ацы ӕрдӕгпырх хӕдзары. Ныр сын ис ногарӕзт сӕрмагонд хӕдзар. Ног хӕдзары дӕгъӕлтӕ ма лӕвӕрд ӕрцыдысты Дзанайты Амираны бинонтӕн дӕр 2000 азы августы хӕсты рӕстӕджы сӕ хӕдзары раз ӕрхауд рӕмудзӕн ӕрмӕг ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн бӕстыхайӕн йӕ къултӕ афастысты. Уӕдӕй нырмӕ бинонтӕ цардысты ӕрдӕгпырх хӕдзары. Спасибо мӕнӕн нӕ президентӕн, нӕ хицауадӕн, хӕрхадонӕн кӕй сарӕзтой мӕ сӕ бузныг стӕм, тынг райгонд сӕ стӕм. Тынг, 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 тынг ӕвзӕр. Тола Основзӕй фӕстӕмӕ пост кодтам. Мӕ мӕн Анатолий Ильич сарӕзта, баныфсӕвӕрдта мӕнӕ аразгӕ дӕр скодта, ме цӕрон бирӕ. Бибиловкос президенти уӕдӕм босыдтӕн, курдиатӕм ныффыстон. Мӕ 18 годы босыдтӕн. Мама загъта, что уже мӕ бон ничуал у. 19 годы дам дохожу на 100% один арест. Ма, дай Бог, Хуыцауӕй стыр бузныг, что Куыд рухс уа ног хӕдзары? Тынг хорз, тынг хорз райгондӕй баззадтӕн Анатолий Ильичӕн. Сасыстут бинонтӕ? Хсӕзӕй ссарӕм. Хсӕзӕй ссарӕм. Ма уын фаг уӕрӕх? Фаг уал у, мӕ сорсӕмӕ форнимӕ хӕссы. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз районы арӕзт ӕрцыд цалдӕр хӕдзары. Мӕнӕ нӕ президентӕн цӕрӕнбон бирӕ тынг хъусдард тынг хъусдард дӕтты, тынг хъусдард ис районмӕ. Ноджыдӕр дарддӕр ӕхцӕд ног азыл хорздзинӕдтӕ рхӕссӕд. Мӕ аразы. Вейн адӕмы бӕргӕ фӕнды иу бон арӕзт ӕрцӕуй, фӕлӕ цӕуы, цӕуы мӕ царазынц иннӕ аз дӕр и программӕйы ноджы ма араздзысты. Джиоты Оксана, Коцты Рауль, телекомпани Ир, информацион рауагъд «Абон». Ногазон мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы цӕмӕй мацы уӕлвӕткон цау ӕрцӕуа, уый нысанӕн Уӕлвӕткон уавӕрты министрады зынгсивӕрзты ныхмӕ цӕстдарды инспектортӕ ауагътой профилактикон мадзӕлттӕ республикӕйы ахуырадон ӕмӕ скъолайы агъоммӕйы уагдӕтты. Зынгсивӕрзты ныхмӕ цӕстдарды кусджытӕ бабӕрӕг кодтой ӕппӕт уагдӕтты дӕр, кӕцыты уагъд цӕудзӕн ногазон мадзӕлттӕ. Афтӕ ма зазбӕлӕстӕ ӕвӕрд кӕм ӕрцыдысты, уыцы хатӕнтӕ дӕр. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд эвакуацион рахизӕнтӕм. Нами были выданы предписания, где указаны, что запрещается в помещениях массовым скоплением людей для проведения новогодних мероприятий использовать пиротехнические средства, фейерверки, а также помещение должно быть оснащено эвакуационными выходами, и они не должны быть загромождены. В помещении, где установлены елки, должны быть, помещение должно быть оснащено пожарным инвентарем, а именно первичными средствами пожаротушения. Алы сывӕллон ногазон бӕллиц дӕр хъуамӕ ӕххӕст ӕрцӕуа, уый тыххӕй фӕстаг азты нӕ горӕты уагъд ӕрцӕуынц хӕрзаудӕн акцитӕ. Иу ахӕм акци ауагъта ӕхсӕнадӕмон хыгъдон банк дӕр. Бӕстондӕрӕй Плиты Яна ӕрмӕджы. Ӕхсӕнадӕмон хыгъдон банк ӕххуыс кӕны республикӕйы ӕппӕт сидзӕр сывӕллӕттӕн ӕмӕ ӕххуысхъуаг бинонтӕн. Ацы аз дӕр ногазон лӕвӕрттӕ райстой хицӕн кары сывӕллӕттӕ. Лӕвӕрттӕ райстой ӕрмӕст горӕты нӕ, фӕлӕ ма районты цӕрӕг сывӕллӕттӕ дӕр. Ахуырады министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ хӕрзаудӕны хуыз бакӕнын кӕй фӕнды, уыцы адӕмы нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Как и в прошлые годы, именно этот банк находится всегда рядом с нами, оказывает помощь всем, кто в этой помощи нуждается. Пора приступить к этой приятной процедуре, которую мы ожидали. Я хочу сказать, что буквально вчера наш Национальный банк Республики Южная Осетия тоже оказал соответствующую помощь нашим ребятам, за что им огромное спасибо. Сабитӕн сӕ ногазон бӕллицтӕ сты алыгъуызӕттӕ дзаумӕттӕ, нетбуктӕ ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй донхъармгӕнӕнтӕ ӕмӕ хуыйӕн машинӕ дӕр. Скъола-интернаты хъомылгӕнинаг ахӕм лӕвар хуымӕтӕджы нӕ равзӕрста. Скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ йын хуыйынӕй ӕнтыстытӕ кӕй ис, уый фӕстиуӕгӕн фӕнд кӕны профессионалон хуыйӕг суӕвын. Ацы хъуыддаджы йын ахъаз фӕуыдзӕн йӕхицӕн хуыйӕн машинӕ куы уа, уый. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый фӕнды дзаумӕттӕ ӕрмӕст йӕхицӕн хуыйын нӕ, фӕлӕ ма скъола каст фӕуыны фӕстӕ ӕндӕр адӕмӕн дӕр заказмӕ гӕсгӕ уӕлӕдарӕс хуыйын. Ацаз фӕфылдӕр сывӕллӕттӕн баххуыс кӕныны нысанӕн цы финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕнынц, уыдон нымӕц. Уый фӕстиуӕгӕн лӕвӕрттӕ бакодтой фылдӕр сывӕллӕттӕн. Связались с этими детьми, им предложили, значит, высказать свою мечту, что бы они хотели на Новый год получить. И они вот таким образом устно собрали все пожелания детей, передали нам. И мы постарались их все осуществить. Практически нам это удалось. Очень много разных пожеланий, велосипедов. Все это мы приобрели и все это мы им подарим персонально. Ууыл хӕрзаудӕн акци нӕ фӕцис сывӕллӕттӕй бирӕтӕн фадат уыд сӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ лӕвӕрттӕ равзарын. Уыдон ацыдысты горӕты дуканитӕй сӕ иумӕ ӕмӕ уым сӕхицӕн равзӕрстой дзаумӕттӕ. Банчы директор куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ лӕвӕрттӕ райсдзысты республикӕйы ӕппӕт районты цӕрӕг сидзӕр сывӕллӕттӕ дӕр. Плитьяна Куцты Рауль, информаци рауагъдабон. Паддзахадон драмон театры бӕстыхай Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвӕрттӕ сывӕллӕттӕн сорганизаци кодтой бӕрӕгбонон мадзал. Сывӕллӕттӕ ӕвдыст ӕрцыд аргъау дӕр, кӕцыйӕ уыдон райстой стыр ӕхцондзинад. Сӕ тӕлмӕнты фӕдыл ӕрдзырдтой нӕ уацхӕссӕг Отто Талонӕн. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад ӕрвылаз дӕр ног азы хӕдразмӕ сорганизаци кӕны бӕрӕгбонон мадзал, кӕцымӕ хуынд ӕрцӕуынц нӕ республикӕйы ахуырадон уагдӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ, нӕ республикӕйы цӕрӕг уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгтӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл службӕгӕнӕг Уӕрӕсейы ӕфсӕддонты сывӕллӕттӕ. Ацы аз дӕр та сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодтой бирӕ цымыдисон мадзӕлттӕ ӕмӕ ногазон лӕвӕрттӕ. Уыдон ӕрбамбырд сты паддзахадон драмон театрмӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг зарджытӕ заргӕ зылдысты назбӕласы алыварс. Белая зима началась внезапно, вышла и метет, метет, метет. Уый фӕстӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн фадат уыд паддзахадон драмон театры сценӕйыл аргъау бирӕгъ ӕмӕ тӕрхъустӕмӕ бакӕсынӕн. Аргъауы фӕлгонцтӕ сӕ аив хъазтӕуӕлтыл сывӕллӕттӕ нывдызтой, хорздзинад ӕмӕ фыддзинад кӕрӕдзийӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц, ӕппӕт уыдӕттӕ. Сывӕллӕттӕ та залы бадгӕйӕ ӕххуыс кодтой, цӕмӕй фыдбирӕгъ тӕрхъусты ма бахӕра ӕмӕ фыдбылызӕй аирвӕзой. Да это ж моя Как же вы поправились? Если об этом узнает лиса, вам конец. Мадзалмӕ ӕрбацӕуджытӕн ногазон арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Уый ма бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахадон драмон театры къухдариуӕгад ӕмӕ артисттӕн, культурон уагдоны ногазон мадзал ауадзыны фадат сын кӕй радтой, уый тыххӕй. Посольская елка организуется непосредственно посольством и российскими соотечественниками, проживающими в Южной Осетии. Самая главная задача – это максимально привлечь молодых, молодых граждан республики к такому хорошему празднику. Это самая главная задача наша. И, пользуясь случаем, я хотел бы поблагодарить руководство республики, администрацию и творческий коллектив театра за такую предоставленную возможность, такой приятный праздник. Весь все население Южной Осетии поздравить с наступающим Новым годом. Здоровья, счастья, мирного неба, всего самого-самого доброго и теплого. Спектакль подготовил труппа театра. Это уже не первый год. Я скажу, что очень профессионально, качественно. Мы довольны. Сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд артистты аив хъазт, аргъаумӕ бакӕсынӕй уыдон райстой стыр ӕхцондзинад. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Абон нӕ республикӕйы у ивгӕ цӕстуӕлдӕфы хъӕрмад у 10 градусы. Райсом дыууын ӕвдӕм декабры Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕстуӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы 2 градусы. Дзауы районы ивгӕ цӕст бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы 1 градусы уазал. Къуайса ивгӕ цӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ цӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй схиздзӕн 10 градусмӕ, ӕхсӕв та уыдзӕн 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. Стан зӕгъын нӕ ног фембӕлдмӕ эфиры.